Bueklah pitih basi untuak den. Kek bagadok, lah sudah ko masuak den ka dalam, kunci jak di lua, jan lapeh malaikat mauik ka dalam, sinan malaikat mauik ka lakeh tibo. Jan lapeh manuak lai. Jadi, kunci ndak dapek. Kito bapisah badan. Bapisah badan. Jadi, awak iduik kini, awak ibaraikan, roh awak ibarat buruang, badan awak ibarat sangka. Jadi, awak iduik ko buruang dalam sangka. Jadi, roh dalam jasad. Wakatu buruang dalam sangka, iyo nan megah sangka itu, iyo nan megah. Goyang, apo lagi tunggeh sulindik. Iyo bahagia sangka basumbu, tu baputa taruih. Iyo nan megah sangka. Bak cando itu pulo, wakatu roh dalam jasad, iyo nan megah jasad. Nan, yo, kito basamo, kok ndak dalam jasad roh, ndak lapeh awak lagi doh. Itu megah. Mangalatiak ka mangalatiak kamari, galak ka galak kamari, bausaho ka bausaho kamari. Tangah malampau bateh. Tapi apabilo sangka lah ditinggaan, kalau awak lain rumah. Baa sangka lai. Lapuak, lapuak lah. Kok bakapang, bakapang lah. Musuak, musuak lah. Ha, cando itu pulo, jasad ditingga roh. Jadi awak padoman. Apo lagi kadang-kadang nyo awak mandadak jo mati tanpa sakik-sakik. Kalau sampai mayik tu bamalam di rumah, 3 jam, 4 jam, nak tibo kali samo. Kalau panuruik pandang lahia awak, lun patuik babaun, lun patuik busuak. Itu bana fungsi roh. Itulah awak